Всем привет! Это третья серия КСК Арктика. В этой серии вы увидите, как мы ехали сутки без кафе, заправки, ночлежки и без отдыха. Это был длинный путь. Посмотрите, что мы делали и что мы увидели. Всем привет! Ведем репортаж с гостиницы «Солнечный». Мы находимся в поселке Уснера. Вчера мы попали в такую передрягу вообще. Вообще жесть была. Ты проезжаешь Индигирку, то есть через трубу, это Индигирка. Труба называется, потому что с двух сторон стоят скалы. Огромные прямо вообще. Там образовалась наледь. На улице минус 57, река бурлит. КамАЗы вообще там утонули. Люди проваливаются под лед, это было страшно. Жесть! Приключения продолжаются. Честно, я не думала, что будет так сложно, потому что мы три дня не спали, сидели в машине, ночевали там. Я поспала наконец на нормальной кроватке, с нормальной подушкой. Поспала 5 или 6 часов, это вообще аллилуйя. У нас есть какой-то интернет, все-таки комфортные условия, это важно для человека. Нормально спать, это вообще круто. От души зарядилась, даже накрасилась. До этого я вообще нифига не красилась. Мы находимся в кафе у Петровны напротив гостиницы. Купили Принглс. Короче, я хотела взять пирожки мясные, капустные, а Дима сказал, бери чипсы. Еще взяла Миллер. Ну, шоколадки жестко в дороге помогают те. Когда я кушаю шоколадки, не так скучно становится. Жизнь приобретает какие-то новые краски. Завтрак, обед и ужин ближайшие 500 километров. Мы едем через Сысырский наслед, второе название Чистый, по объездному пути. По этому пути ходят только маленькие машины, а большие ждут, когда замерзнут наледь, и они смогут пересечь Чемалгинскую трубу. С Усть-Неры до поселка Ханул предстоял длинный путь. Вот рвясь панда. Земля, земля, я звезда. Длинная дорога – это испытание на прочность. Когда ты сидишь в машине, ничего не делаешь долгое время, может возникнуть чувство одиночества и тоски. Поэтому мы развлекались как могли. Кыра да буолларбын, баһаам уһун оҕустаахпын диир баар үһү. Анараҥ буолата тайдылар да. Токуйдуолараллар. Айгыллааты уһуннук токуйдулар. Ити уолаттар түөрт кылаас үөрэхтээхтэр. Таракан. Очень логичный ответ, но это не таракан, к сожалению. Хотя ответы сап. Сап. Иккис таабырын Илиитэ суох да иистэнэр, эрбэҕэ суох да эрийэр баар үһү. Счетчик. Электросчетчик. Неправильно. Мы слабое звено один. Швейная массыына, иистэнэр массыына. Меха, пожалуйста, русскоязычный по-русски можно? Сахалыы. Бары сахалыы билэллэр энньэ русскоязычный истүөпэйин сахалыы билэр. Биир тураах оҕотун хоно-хоно баттыыр үһү. Одна ворона ночуя Я не понял вопроса. Я тоже не поняла. Киһи туһанар ону. Э, тураах диэн баттах, баттах буолан Бэргэһэ. Манна кыһаман Ответ бэргэһэ. Биир А приз у нас какой? Приз моя шоколадка Миллер. Конечно, не обошлось без происшествий. В дороге машина ломалась, и, к счастью, водители быстро чинили, и мы ехали дальше. Ух ты, ух, ах ты. Просыпаемся и улыбаемся. Приехали в село Сысыр, это Момский район. Второе название Чистый, мы едем дальше в поселок Хану. Но мы ехали почти 15 часов, сильно устали, вообще не кушали. Мы напросились к Екатерине Егоровне Дичковой. Здравствуйте! Теплый куличка сыппыт да. Биһи незваные гости буолан кэллибит. Эргиэ кэллибит. Оттон нара индигир барты устаатар. Массыналар тимирбиттер. Икки камаз Это баар эбит кити манна. Барары бүгүн. Как раз застала. Браннигынан. Не, незваные гости. Көтөн түстүбүттии. Наконец-то буду чистить зубы. Василина. Василина? Большое спасибо семье Екатерины и Дмитрия Дичковых за теплый прием, вкусный завтрак и поддержку. Ведь не каждый так встретит незнакомых людей. В общем, северные люди очень добрые, душевные и никого не оставят в беде. Еще раз огромная благодарность от нашей команды. Уина. Завтрак оленевода диэн да? Завтрак оленевода. С кровью. Стейк хиэтибит, таба стейк маннык хааннаах, наһаа минньигэс хаһан даҕаны инник стейк хиэбэтэҕим. Чукусугар рестораннарга бар стейктара амтаннара хоох. Онтон миин истибит. Ащы пальчики оближешь киирэ. Рецептордан бар анньуулар. Ащы маннык иһирдьэ наһаа үчүгдүк хыппылаасты киирэ аалар. Тон котлета эмиэ шөбө амтаннаах. Екатерина Егоровна биһигин хаһыат аһатта. Бэм куоракка олорбутум уже хастаһыы буоллаҕа дии. Маннык дьон көрсөрүн умнан кэспиэбиппит. Это вообще хаддар истиҥ баҕайы. Киһи сүрэҕин дууһатын хайыыр сылаанньытар. Есть оператор, который теряет моменты. Он даже не снял, как я упала в Индигирку. Дубля Потом он мне признался. Он вчера мне признался. Вот такое отношение. Дьон тугун көрдүү буоллари. Искренние отношения. Да, хайп. Не ради денег и не ради хайпа диэбит. Бэйэ дьүкээбил тахамма хүтэ Бороготуй, чистыйга. Ием саам духар. Ага. Уркаттан табаһаттыгын дуу. Уркутта. Хас табалаахпыный? Инча курдук. Да. Таба. Табаһы табаа хайдаҕый? Угасыаттаха. Үсү. Е онтукайым хелле Тиана. Во. Этот день был непростым днем. В календаре светилась праздничная дата – 23 февраля, День защитников Отечества. Так как в команде я была единственной девушкой, я поздравила всех по рации и спела песню. Я не выступаю перед публикой, но в этот день пришлось набраться смелости, выучить песню и спеть. Кажется, у меня получилось. Других водителей я поздравляла с машины, всем передавала привет. В такой дороге простое внимание очень важно для каждого путника. Когда ты едешь очень долго, музыка является твоим другом. В пути можно огорчиться, почувствовать себя даже иногда одиноким, но музыка дает силы, и долгий путь это тоже испытание, ну как тренинг, что ли. Оказывается, нужно быть готовыми к такому пути. Потом мы заблудились. В общем, не знаем, по какой дороге ехать. Нету вообще табличек. Короче, есть две дороги, которые ведут в Зарянку одна дорога и одна дорога в поселок Хону, Момский район. Надеюсь, найдем. Слава богу, все обошлось. Невозможно забыть эти места. Такую красивую и величественную природу я никогда не видела. Столько простора, нескончаемого неба и невероятного ощущения свободы. Неповторимые моменты. Убедитесь в этом сами. Ночью нас ожидал очередной сюрприз. Это была большая наледь. Я сильно испугалась, потому что из-за наледи мы не смогли проехать Чемалгинскую трубу. Мужчины проверили и решили проехать. Наледь, слава богу, замерзла, и мы смогли ее пересечь. После суток езды и опасной дороги природа наградила нас за смелость. Мы увидели семью глухарей. Я никогда не видела такое большое количество глухарей, тем более в дикой природе. Мы приехали в Хону. Посмотрите, в каком состоянии были наши колеса. В общем, мы в дороге были 6 дней и наконец-то приехали в поселок Хону. Нас встретил Юрий. Он не Гагарин, но Юрий. Почти не Гагарин. Да, специалист по закупкам. Здравствуйте. Здравствуйте. Хорошо. Ехали к вам 6 дней, устали. Хотелось бы покушать. Что-нибудь вкусное приготовили? Мы сразу поехали в администрацию Момского района. Нас встретил глава Дмитрий Амосов. Здравствуйте, Дмитрий Викторович. Мы вас поздравляем с Спасибо. инаугурацией. Мы хотели приехать, да, но не успели. Привет! Мама, дизельный Манна бата дизель тыс товар бөһүлэктэ бар дизельнээн олорор. Манна хантан да уот күүс кэлбэт, ол өттүгэр була дизельнэй электростанция тутуллар. Хаамай улахан солнечный батарея Сахаянын дьон муҥаалаах буолар А так примерно вы курс вопросов, которых поставлены, вы поставили, да, по нашим, которые я заявку отправлял, по связи и по интернету. Да, и министру передали, информацию для него подготовили. Хорошо, понял, спасибо. Подарили презент, который передал глава села Тебелях Гаврил Саркомов. После этого мы обсудили, как поедем снимать оленей. Бу үс күнү быһа хаайан туруорбуттара табалары. Барытын бэлэмнээбиттэр, хайаабыттар, онно алта киһи буолан ыытаадьыбыппыт. Аччыктыыр, утатар, хайыыр, охтон бараллар, кэбирэх буолла. Ол иһин билигин ыытан биспиттэрэ. Билигин табалар үрүйэ этэн тух үөһэ бааллара буолуо. Онно төттөрү хаалбаккына бар бардаххытына бураанынан табаларга бэйэлэрэ тиийэн тустуур ыйдарыгар духайдах то. В жизни не так бывает, что бывает иногда. Че ничего, она Что, Civilization, привет! После суток бездорожья нам дали квартиру. Нормальная кровать. Истинное блаженство. Особо никто не показывает. И мы хотим быть первыми в этой части, как люди здесь. Дальше мы поехали покупать продукты. Вот заходим в местный магазин, будем смотреть местные цены и купим что-нибудь. Просто голодный. Доширак оставай. 70 рублей доширак. Килограмм колбасы 2000. Головная. Только маленький тогда кусочек. А хлеб сколько стоит? 60 рублей хлеб. Ну, нормально. 210. Обед, завтрак и ужин. Мы тут похудеем. 220 тушенок. 150. Пакет. 20, ребята, пакет. Надо было с собой возить пакет. Может, мы поедем еще к нашим онлайн-товарищам. Может, они нас покормят. Окей. Юра нас не кормит. Здесь онлайн-товарищ. Нас пригласили в гости наши подписчики. Ну, тогда они обязательно покормят. Не, ну мы так говорим. Может, они нас не считают онлайн-товарищами. Бывает, что остаемся, бывает, что Зашли в хлебный магазин индивидуального предпринимателя Муталиева Абукара Хамзатовича. Они снабжают хлебобулочными изделиями население поселка Хану. Очень вкусный хлеб и пирожки. Пользуясь случаем, благодарим за спонсорскую помощь индивидуальных предпринимателей Муталиева Абукара Хамзатовича и Саркомову Ирину Васильевну. Пирожки с чем? Вообще разницы почти нету. Два тогда картошки с мясом, две картошки с... Картошки с пирожками. Классно пахнет. Мы решили не терять время и посетили районный краеведческий музей. Экскурсию провела директор музея Алена Егоровна Корякина. Бу эһиги кэлэн тураҕыт биһиги оройуоннааҕы кыраайы үөрэтэр музейбытыгар. Бу биһиги быйылгы быыстапкабыт аата Дьүкээбил суһумун анныгар диэн бу оройуоммут тэриллибитэ тоҕуһун сылыгар былырыын буолбута төрүттэммитэ. Онно аналлаах мааман уҥуохтара бу былыр үйэҕэ сүппүт бизон төбөтүн уҥуоҕа баар. Аҕыһын сэттэ сыллаахха биирдэ музей баар буолбута. Муома оройуонугар Төрүкү эбээннэр, юкагирдар эрэ олорор сирдэрэ эбит буоллаҕына, эбээннэри кытта кинилэр бииргэ олорбуттар. Билигин юкагирдарбыт аҕыйахтар, эбээннэр бааллар. Булчуттан. Булчут Бу толору комплект бүтүннүү. Эбээн ойуннары онно удаҕаннара саамай күстээх диэччилэр. Бу сахалыы биһик. Оҕону манна хайыы. Аха, быстах сытыаран манна утуталлар. Бу буоллаҕына эбээннэр таба сырҕатыгар айаҥҥа илдьэ сылдьаллар. Били туох, махалар автолюлька баарын хаан көрөбүн. Маннык хахаларга уохтанаабытым. Муомаҕа үксүтэ хахалар уонна эбээннэр биргэ олорбуттар. Айаҥҥа илдьэ сылдьар. Сумка. Еще бай, били тоҥмотун иин диэн да? Тоҥмо. Стриженная оленина диэн. Бастакы табаһын биир баар буолар. Главнайдара, табаһатлары батыһыннара. 1998 сыллааҕы эргэ Седло, Аткена, Биир дойдулаахтарбыт бу үөһэ көрөргүт курдук түөт эдэр баҕайы оҕолор сэриигэ баран кыттыыны ылбыттара. Араас оройуоннартан кыайыы кыттыылаахтара. Сергей Владимирович Обручев, выдающийся российский, советский геолог и путешественник. Результатом Индигирской экспедиции 1926 года стало открытие хребта Черского, которое многие ученые и географы называли последним великим географическим открытием 20 века. А что эти, боже мой? Там Короче, сумка из рыбьей кожи для хранения табака, и она полностью сшита руками. Таайатыллар биир оҕо эрэтэ. Хайдаар үрүксээк майгынныр дииллэр. Кырдьык үрүксээк бу быалардаах эбитсэ, онон баран угаллар эбит быккертыгар. Көтөҕөн сыһан соһон илпиппит эмиэ былырын Дьокуускайга. Короче, они единственные маннык орденга тиксибиттэр. Единственный колхоз СССР саҕана. Эдэр дьахтар. Браник этэр Когда была стройной, красивой. Да. Вот берег меня кытаҕын? Лица. Простите, пожалуйста. Да? Бассарай диде. Да, да. О, вообще класс. Классно, да? Ага. Посмотрите, какая я красивая. Алена Егоровна одела мне женскую национальную эвенскую одежду, которая сшита из оленьей кожи. Все своими руками. Это очень красивая одежда. Вот поверх э, одевают, когда прохладно шапочку. Внутри бастына сделана из урочек, бисера. Классная сумка, тоже из кожи, оленей мех. Мне кажется, можно даже такую повседневную одежду в таком стиле одевать. Мне очень нравится. Какая милота. Чачи. Во, инник эгджен, эгджен, теке. Начиде. Хорошо, что зашли в музей, потому что мы с Димой хотели отдохнуть. Нет, Дима хотел отдохнуть, я-то хотела работать. Здесь, оказывается, есть народный театр, где показывают разные драмы, пьесы, представьте. После музея мы поехали к семье писателей. Это Мария Прокопьевна Федотова, Нулгинет, и Григорий Михайлович Федотов. Давайте сейчас с ней познакомимся, узнаем подробнее. Здравствуйте! Кэллибит. Ага, YouTube канал устаһаджыбыт. Килебит, да? Мария Прокопьевна Нулгинет – прозаик, детский писатель, член Союза писателей России. Пишет на эвенском, якутском и русском языках. В 2015 году стала лауреатом престижной международной детской литературной премии имени Владислава Крапивина за повесть «Шалунья Нулгинет». Оҕолорго суруйууҥ туохтан саҕаламмытай? Хайдах иэйии киирбитэй? Оҕолорго мин остуоруйа кэпсиир идэлээҕитим, учууталлыы сылдьаммын, саха тылын учуутала буолабын бэйэм. Онтон сылтанан эбитэ дуу, уонна аан бастаан мин остуоруйаны суруйбатаҕым. Бэйэм ыстаадаҕа иитиллибит оҕобун, тыаҕа төрөөбүтүм, оскуолаҕа киириэхпэр дылы онно сылдьыбыт. Ол олоҕум туһунан наһаа үчүгэйдик олорбутум дии саныыбын. Оҕо сааспын санааммын Ньургунет диэн оҕо туһунан кэпсээн суруйбутум, кыра-кыра кэпсээннэри. Сэттэ кинигэлээхпин остуоруйа оҕолорго аналлаах. Ийэм эбээнни хаҥарар этэ миэхэ. Оскуолаҕа биирдэ уруогу үөрэммэтэҕим эбээнни. Ото кэргэниҥ эмиэ журналист бытта. Ага, тугу хоруйааччыгыный? Мен да. Хата дьоннор тустарынан, үлэ-хамнас туһунан. Именно Мома киэнинде. Григорий Михайлович – педагог, журналист, фольклорист, автор более 600 статей и очерков, а также 30 книг. Кинигэлэрдээххин да? О, отучча кинигэлээхпин. Оо, ата хайда көсүүкүтүй бу киэн? Икки хуруйааччылар. Бу киһи булбута диэн. Ханна көсүбүккүтүй? Бүлүү училищете биир Кини Б кууруска, мин А кууруска. Оттон көрөн баһа таптаан кэбистиҥ да? Таптаабыта туоҕа Таптаабатах быһыылаах. Манна Муомаҕа кэлбиккит оччоҕуна иккиэн. Мин Муомаҕа улаттаҕым дии. 9 саастаахпар ийэбин кытта көһөн кэлбиппит. Табаннан, дьаҥыттан. Антах тууга туох халлахпыт дии. Ол иһин дьиэтэ суох этибит манна. Балаакка олорон үөрэммитим оскуолаҕа. Балаакка олорон да? Кыһыннары, сайыннары. Оттон балааккабытын оттобут, мас мастанабыт, мууспутун бэйэбит сүгэбит балаакка. Онтон Бүлүү педучилище үөрэнэ барбыт. Отеан хаттан төрүттээххиний? Хайдах билүү? Яха бүлүүбэ. Кинигэлэргитин көрөбүт да? Остуоруйаларын кинигэлэрэ. Уопсайынан романтан аҕалатаам дилем. Уй, мынааччы дии. Уруй ким уруйдаабытай? Москвалар таһаарбыттар. Көрүй. Наачы уруйдаахтар игин бытта. Бу кинигэ бу аан дойдуга бастаабыта уруһуйунан. Эвенские сказки мудрые Нулгинет. Уруйдары вообще чугай. Дина. Сейчас я прочитаю сказку на эвенском языке, рожденная во время кочевки. Я ни разу не читала эвенскую сказку. Мангаймчу. Бидюй палаткай хэткилин эвеникан теге чиддив мангайчу мангнайчу гүнренри. Хин марынныр да. Нормально иһиллэр миэхэ. Манна үөрэтэллэр да эбээнни тылы оскуолаҕа? Ох. Үөрпэттэр да? Эбээн куруһуогун халайабын. Дистанционно. Дом детское творчество. Төрөппүттэрим үөрэнэллэр. Холбу. Аны хантан булуохтарын хөбүй ону? Миигин буллахтан үөрэнэр буоллахтар. Телефоммун ылаҕыт бассаапта. Бу атын нэһилиэктэртэн эми үөрэнэллэр. Дьокуускайга олорор оҕолор эми. Мин туспунан наһаа үчүгэйдик суруйбута. Бу куруһуогум оҕото. Күн уотун сырдыгыныы сылаас, үөрэххэ дьулууру үөскэттиҥ, кэрэҕэ тардыһыҥ диэн алҕаан, дьэс алтан чуорааны чугдаартыҥ. Куруутун санааҕар бу баарбыт, үөрэтэр-иитэр оҕолоруҥ, түннүккэр толору ый тыкпыт, өр да уһуннук олороҕун. Ийэлии иһирэх сүрэххэр, аҕалыы амарах санааҕар, эйиэхэ мин күндү киһибэр махтал дуу, учуутал доҕорбор. Чуйди, Лена Слепцова, 1990 сыллаахха. Ол ити баар уруһуйдаабыта бу Лена Слепцова миигин. Мария Прокопьевна в 2021 году участвовала во Всемирном конгрессе Международного совета по детской книге IBBI. И оказывается, такие конгрессы проводятся один раз в 2 года в странах, входящих в Совет. Проводилось 36 всемирных конгрессов, и наша Мария Прокопьевна была участником этого конгресса. Манна кыттыстаҕым дии. Вопрос бөҕөтүн биэрээччинэн сылдьыбыт. Дакылаат бөҕөтүн истэҕин, ханныкка сылдьаргына сылдьаҕын. Хахарыйта оҕотохпун. Хоҕотох. Япония, Ирландия, уу, Греция. Бэйэҥ эрэ бараһа дьуутуҥ да? Хоҕотох. Алгыгын өссө. Бу барыта. Дьоннор тустарынан Били саха боотурдара диэн туох тахсыбыта дии били хомуурунньук дии араас боотурдар туһунан. Онно бу туох муомалар кэннэрэ бу барыта таххыбыта. Барыта мен бэлэмнээбитэ. Оттон бу дойдум кэннэ үөһэ бүлүү кэннэ. Аны маны архыыптан булан ылаҥҥын таһааттарбыта бу. Атын дьоннор айымньыларым хомуйан таһааттарабын. Дьоннор ааттарын үйэтитэбин. Этэллэр этэ. Куоракка курстахта эн муомаларын аар муомалары хотулары хайгыгын оттон дойдугун тоҕу умнан кээһэҕин ону мин дойдубар хоруйааччы арааһа элбэҕэ мин ол хотуттан кэлэммин кыбылла сылдьыам да диибин оһох эн химни туохтаан дии ону ол манна Ариса Петровна Болбонаеваны кытта биһи редакция бииргэ үлэлиибит бу Үһээ Бүлүү Муомаҕа диэн кинигэни таһаарбыппыт Үһээ Бүлүүлэр Муомаҕа кимнээх баалларын, тугунан дьарыктаналларын. Уруккутун, хойуккутун бүтүннүүтүн мунньан. Маны баланы Паскасин үбүлээбитэ. Дойдум дьоно өйөөбүттэрин иһин. Чөл олох иһин охсуһабын. Чөл олоххо анааммыт бэйэм ыстатыйаларым хомурунньугун таһаартарбытым. Бичиктэр таһаарбыттара. Өссө бу кинигэ салгыта курдук бэлэмнээн ыыппытым. Онтон баччааҥҥа да тахха илик. Бичиктэргэ алҕас сырыттаххына оҕонньор туохтуур хом санаалаах диир. Эмиэ ыстатыйаларым эмиэ бачча халыҥнаах кинигэ Наһаа үчүгэй. Күндү убаастабыллаах бичик үлэһиттэрэ олоххо иккистээн эргилиигэ Григорий Федотов кинигэтин хаһан таһаараҕытый? Хаһан таһаараҕытый диибит да? Таһаара охсор үһүгүө Григорий Федотов олох хом санаалаах олорор. Мария Прокопьевна уонна Григорий Михайлович Федотовтар. Сүрэҕэдьиллэ, сүрэҕэдьиллэ. Ата эһи курдук башы тохтор булбатах булламаны баш. Эһи манна олорон бартын сүрэҕэ бырааппалаахпатта. Талаан хаан көстөрү, сүрэҕэ хуоххун кайдаххына, оччоҕуна талаанын көстөр. Баар да буолла айылҕа киһиэхэ барытыгар талааны биэрэр, дьоҕуру биэрэр. Ону биһиги сүрэҕэ уохпутунан ол дьоҕурбутун саба баттаан Сүрэҕэ уохпутун кыйдахпытына дьоҕуна яттаххан кэлиэхтээх. Дириҥ ис хоһоонноох миссиялаах дьиэ кэргэн эбиккит уопсайынан. Хата кинигэ тахсара буолла баппыллата. Кыргыттарбыт кинигэ суруйбуттара биһи туспутунан. Айар куттаа дьиэ кэргэн диэн. Ол тахсыбакка Арктикаларга министерстволар төлүөхтээхтэр. Хата ону түргэтэтээриҥ Онон Мария Прокопьевна уонна Григорий Михайлович Федотовтар тустарынан айар куттаах дьиэ кэргэн диэн кинигэлэрэ тахсара буоллар наһаа да үчүгэй буолуо этэ. Ону туһааннаах министерстволар уонна Арктикалар, ассоциациялар, пожалуйста, болҕомтоҕутун уураргыт этэ буоллар биһи наһаа махтаныа этибит. Семья Федотовых с активной жизненной позицией. Они – пример для молодежи. После общения с ними наполняешься доброй энергетикой. Хочется творить добрые дела. Спасибо Федотовым за гостеприимство и мудрые советы. Дальше вас ждет самое интересное. В следующей серии вы узнаете, смогли ли мы заснять оленей, как добирались до них, как ночевали в стаде. Смотрите нас, подписывайтесь, оставляйте свои комментарии и лайки. До следующей встречи! Взрыв мозга, да конкретно.